bonswar. Bilten pour sa Dimans le 27 Avril, nou konmans avek bann gran tit. Dan bilten tanto, ansyen editer an sef zournal Today i dir ki in rod en avoka pour defann son ka, vi ki in ganny deporte Sesel apre ki zournal Today in cancel son kontra travay. Minister Lasante in rikord en total 229 ka lansentman anba laz lannen pase. En group paran zanfan lekol segonder Anse Royale i aprann ki mannyer pour pli byen edik zot zanfan pour form dan zot en vre sans savwar viv. Touzour dan bilten, Minister Ledikasyon avek led Kanada in organiz en latelye pour elev kapasite bann kordinater e kordinatris lekol lo lafason ki zot evalye performans bann etidyan. Sesel e Komann i ekspekte kolabor plis la ki sa de pei in siny en lagreman dan sekter lapes ek lekonomi ble. Detay sa bilten aprezan, ansyen editer an sef zournal Today, Vel Mounien, in bezwen kit Sesel yer bomaten avek son fanmir apre ki Departman Imigrasyon ti'n fer sorti en notis pour enform li ki i bezwen ale e retourn dan son pei, Moris, avan ozordi le 27 Avril. Sa apre ki zournal Today ti'n cancel kontra Msye Mounien, ki fer ki son GOP ti nepli valid. I annan apepre 20 mwan depi ki Msye Mounien pe travay avek sa zournal. SBC ti demann en interview Msye Mounien avan ki i ti kit pei, me i ti dir nou plito kontakte son avoka Frank Ali. Me an arivan Moris, Msye Mounien ti donn en interview Mauritius Broadcasting Corporation, MBC. Nou anmenn ou en ekstre sa interview ki ti osi lo medya sosyal. Ladireksyon in apel mwan, in donn mwan en let, pe termin mon lanplwa avek efe imedya, e dir mwan mon bezwen pran avyon 48 er pli tar. Donk, mon'n get en avoka ki apel Frank Ali, nou'n met en case biro lanplwa. Nou fini en medyasyon Vandredi. E ladireksyon in dakor pour pey mwan tou mon saler ziska Zilyet. Me mon'n dir, get sa, e en zafer pli enportan ki larzan, se ou loner, ou lentegrite e ou lonennte. Dan lalannwit, lapolis in vini ek imigrasyon, in dir mwan pour bezwen ramas mwan, mon pran avyon lanndemen. Mon'n proteste, mon'n dir pa normal. Mon fanmir la in vini, zot an vakans, ou pour ramas mwan, dir mwan mon bann zanfan. Sirtou ki kan mon ti al get departman imigrasyon, zot in dir mwan, tan ki mon annan en lapel devan employment, mon GOP, savedir mon permi de travay, li touzour stand. E i pa normal, a vites ki zot in fer mwan ale la. E la ki ou lamars a swiv? Mwan, mon anvi zis clear mon name, me malerezman, zot in rod fer siny en papye kot mon vin en prohibited immigrant, kot mon zanmen kapab met lipye dan Sesel, mon'n refize. Mon avoka pe al lakour, li pou rod bann detay par rapor a sa ki finn arive. Nou'n kontakte zournal Today konsernan ka Msye Mounien, son Managing Director, Veronica Maya, in dir ki zot pa pe fer okenn komanter, vi ki sa ka i devan Departman Lanplwa. Nou'n osi kontakte avoka Msye Mounien, Departman Imigrasyon ek Departman Lanplwa pour plis leksplikasyon lo sa ka. Parmi sa 1333 pti baba ki ti ne lannen pase, 2024, 178 ti lansentman anba laz. Me par kont, Minister Lasante ti rikord 229 ka lansentman anba laz an 2024, ki vedir sa ladiferans 51 i bann ka lavortman ki'n ganny fer dan lopital. Lakantite ka lansentman anba laz ki Minister Lasante in rikorde in kontinyelman redwir pandan sa dernyen 9 an, me sa minister i dir ki sa i kapab pa pe reflekte larealite, vi ki i annan bokou ka lavortman ki ganny fer an deor e ki pa ganny raporte kot zot. Mont Fleuri i distrik kot pli bokou ka lansentman anba laz ti ganny rikorde lannen pase, sa i 32% sa 229 ka lansentman anba laz ki minister ti rikorde. Me menm sa, statistik Minister Lasante i montre ki lakantite ka lansentman anba laz ki ganny rikorde in kontinyelman desann depi 2015, me eski sa i vreman reflekte larealite? Over the past 9 years, from 2015 to 2024, there's a general decline. From 2015 was 264, to 2024 came down to 229. We cannot pinpoint exactly what could be the cause of the decline. I know that we do have education in the schools regarding sexual health. There may be more contraceptive awareness and availability of contraception. Maybe the pregnancies had ended up in abortion. Even that also had declined. The reported teenage abortion, from 17, 2015 to 2024, down to 51. Selman, one thing is that teenage abortion could also be underreported in terms of they abort outside, so they are not reported to the hospital. Sa ki ganny klasifye konman bann lansentman anba laz i lansentman parmi fiy aze 10 an a 19 an. E dapre statistik lannen pase, 13 poursan dan sa 1333 pti baba ki ti ne, zot manman ti aze 15 a 19 an. This has remained a constant at 13 percent. This is probably because of the general decline in total pregnancy at all ages. So if you look at teenage pregnancy rate globally, we actually on the lower part. We are close to around between Central and Southern Asia and North America, based on the UN, United Nations data source. Statistik lannen pase i osi montre ki total lakantite pti baba ki ne in osi redwir, sorti 1553 an 2023 pour vin 1333 an 2024, ki en rediksyon 14 poursan. Sa sif i osi montre ki to fertilite, sa i lakantite zanfan ki en fanm i ekspekte fer an mwayenn, in desann sorti 2 an 2023 pour vin 1.7 an 2024. Sa i fer ki tandans i montre ki an mwayenn en fanm pou annan mwens ki de zanfan. One, it could be because of economic reasons. For example, the cost of living. So more families are wanting smaller families, less kids. Also, in terms of the women empowerment, where more women are going into higher roles, they are delaying their childbearing potential and they're going into their career. So more mothers are, more women are having less kids, basically. Also, the availability of contraception, which definitely lessens the chance of pregnancy. Sesel pa sel pei kot statistik i montre ki fanm pe fer mwens zanfan, sa i osi leka Moris ek Maldiv. Me avek en popilasyon ki pe vyeyi isi Sesel, kestyon i ki lenpak sa i kapab annan lo lafors travayer ek lekonomi pei. Minister Lasante in rikord en logmantasyon dan lakantite ka bann diferan maladi transmet par seks dan pei, sorti 354 ka an 2022 pour vin 564 ka an 2024. Dapre statistik sorti kot Minister Lasante, i annan plis zonm ki fanm ki ganny afekte avek sa bann maladi. Sifilis i maladi pli komen, kot lannen pase, Dokter Maria Stravens i dir minister in rikord 169 ka konpare avek 2022 kot ti annan selman 46 ka. Sifilis li, letan i pou dan son staz, son primary stage, sa dimoun i pou ganny en painless sore, en painless lesion, konmsi i pou vin en pti boubou, prezan selman i pa pou fer mal. Sa i kapab lo son genitalia, ouswa menm lo son labous, anndan dan son lazou, anndan lo son lalang, partou i kapab gannyen. E from la, i ganny sa, i spread from sa painless sore. Sa bann ka i pe ganny detekte la en pe plis akoz nou'n desantraliz bann landrwa kot i fer teste. Ya. La dan tou klinik, ou kapab ganny akse avek sa bann rapid test, sa duo testing, i pou teste HIV, alafwa i pou teste sifilis. Prezan, once sa pasyan pou ganny detekte avek sifilis, e nenport landrwa kot i ete, i pou kapab ganny konmanse avek tretman neseser. Apre, of course, i pou ganny anvoye kot CDCU, kot Trwa Zonn. Laba sa sant li, i pou take care of son follow-up. Apre, zot fer sa ki nou apel contact tracing, kot i pou rod tou bann partner seksyel sa dimoun ki pozitiv, e zot osi alafwa zot bann partner ki zot annan. Akoz en kantite fwa i annan promiscuity ki pe go on, prezan ki fer ki sa spread i vin plis. And sa bann dimoun osi zot ganny zot tretman. Apre, parey nou konnen, dan bann klinik partou, nou annan en kantite poster, en kantite leaflet lo diferan problenm lasante. E of course, i enkli bann lenfeksyon ki ganny transmet par seks. E dan tou klinik, i annan kondonm, an kreol ki nou dir kapot, ki available pour dimoun gannyen for free pour zot servi. Lo rezo sosyal, lo Facebook avek lo Instagram, keksoz ki bann zenn i servi en kantite, nou annan nou paz, kot laba nou fer continuous promotion, health promotion, lo any subject, yeah, including that. E alor, i vreman enportan pour nou pran nou responsabilite akoz nou bezwen practice safe sex, ou konnen. E nou osi tou annan bokou bann ka of reinfections. Paran i premye edikater zot zanfan, i tenm en latelye ki en group paran ki annan zanfan ki pe lekol segonder Anse Royale in swiv sa semenn. Se Departman Lafanmir ansanm avek lekol segonder Anse Royale ek Departman Zafer Sosyal ki'n organiz sa latelye. En paran i bezwen annan bann zouti neseser pour edik son zanfan. Sa pour asire ki son zanfan i grandi avek lentelizans, konesans moral, entelektyel e kiltirel ki pou kapab form dan sa zanfan en vre limanite. Alors, paran, konman sa premye edikater, i enportan pour konnen lekel li konman en paran e lekel li zanfan, pour zot konn zot rol pour kapab fer sa zanfan grandi byen. Zanfan, dan sa prosesis ledikasyon, i bezwen ganny aprann kwa ki byen avek kwa ki mal. Lekel ki pou montre li sa premye? Se paran. Se dan lebra sa enn kot in vini. El pe regarde, mis i vin bokou apre li. An plis ki sa, paran in aprann ki savedir ledikasyon son zanfan. Ledikasyon ki konmans depi dan lakour e tou sa ki nou zanfan pou eksperyanse dan son lavi, i pou en fason kot i ganny edike, si i pe fer li sorti dan son linyorans pour antre dan konesans. De koman i en keksoz mal, pa en ledikasyon. Sa i parmi plizyer topik ki'n ganny adrese dan sa latelye. Direkter Zeneral Divizyon Kalite Lavi dan Departman Lafanmir, Christopher Adelaide, i eksplik lenportans sa latelye. I pa vedir ki bann paran zot pa konnen tou sa ki nou'n dir ozordi, me zot senpleman anvi ganny reasire ki zot lo sa bon semen e anmenmtan anmenn en pti an plis, akoz bokou fwa kan nou koz lo ledikasyon, nou krwar ki sa ledikasyon i zis atraver parol. Ou aksyon osi i vreman enportan e menm bokou fwa aksyon i koz bokou fwa plis ki parol. Parol i la pour li siport ou aksyon. Bann paran ozordi la, zot pe senpleman donn sa ki zot, zot in deza resevwar. Nou pe travay lo bann progranm prevansyon, i ava ed nou bann paran pour zot kapab ganny bann konesans e osi byen ki bann teknik ki ava permet zot kapab kontinyen dan sa prosesis anver ledikasyon zot zanfan. Jeanne Dargent i en paran ki'n partisip dan sa latelye. E ki mon annan mon de zanfan, menm si enn in fini lekol, me selman mon still en paran pour li. E sa enn ki segonder osi, sa i ed mwan pour li, akoz mon koz ek li toulezour lo sa bann koz ki pe dir ozordi. E sa i fer mon annan plis sa ledikasyon lo sa bann keksoz ki pe dir ozordi pour mon kapab partaz ek li, ek bann lezot manrmay, ek bann lezot paran osi. Nou paran nou fer en kantite, selman sa sesyon mon krwar i pou ed nou en bon pe paran pour nou kapab re-come back ankor. Letan ou'n dir nou fail, dan ki sans? Parey mon annan de ler mon santi mon kekfwa i annan keksoz mon ti merit edik mon zanfan pli boner, mon pa pe fer li. Prezan konnen konmela bann manrmay i mannyer zot ete, ke mon pou dir zot en keksoz, zot pou still pa pe ekout ou. Sa latelye i donn paran bann konpetans neseser pour zot vin pli konfidan pour edik zot zanfan. Bann kordinater e kordinatris lekol e osi reprezantan UNICEF in swiv en latelye 3 zour sa semenn pour elev zot konpetans dan fason pour evalye progre ki etidyan i fer. Sa latelye i en proze ki Sesel in organize dan kad konferans anyel ki Agence Universitaire de la Francophonie ti fer an 2023. Minister Ledikasyon in pran en nouvo lapros pour evalye performans etidyan. Sa i pran an konsiderasyon ki pa tou etidyan ki aprann e fer progre dan menm fason. Avek sipor Kanada, Minister Ledikasyon in organiz en latelye pour elev konpetans bann ki enplike dan evalyasyon bann etidyan. Sekreter Prensipal pour Ledikasyon, Myrna Hulantin, in fer resorti ki evalyasyon i fer avek bann lobzektif presi. Akoz i annan zanfan petet li i aprann pli byen avek lekout. I annan i aprann en pti pe pli byen avek vizyelman. Donk, ki mannyer nou evalye? Eski nou evalye zis sa papye kreyon? Eski nou pe evalye zanfan pour nou apre plas zot dan en lenstitisyon? Ki bann diferan teknik zot pe devlope e ki mannyer nou kapab ranforsi lo zot bann pwen for pour nou kapab fer zot ariv lo nou bann diferan lobzektif? Se en profeser sorti Liniversite Quebec ki'n fasilit sa latelye. Si l'évaluation est utilisée dans une perspective de sanction, donc on va signaler à l'élève ses erreurs, ses fautes, et on va lui faire perdre des points. Dans ce sens-là, l'évaluation ne va pas aider l'élève à apprendre. C'est comme un moyen de sanction, c'est tout. Par contre, si par l'évaluation, on arrive à identifier avec l'élève, à lui montrer c'est quoi ses forces, ses faiblesses, donc l'élève se connaît comme apprenant. Il sait sur quel élément il peut miser pour aller plus loin et sur lesquels il doit davantage travailler pour s'améliorer. De partisipan latelye i rekonnet benefis sa nouvo fason evalye performans etidyan. Ler nou ti ankor etidyan, nou ti pe zis war dir an plis zanfan, akoz nou ti bezwen dimoun dan labor force and so on. So nou ti pe zis an kind of an plis zanfan, e fer sir zot memorize pour zot kapab pas legzanmen. Me la, avek sistenm ki pe sanze, nou pa pe vreman get zis ki mannyer zanfan i kapab pas legzanmen, me ki lezot skills osi zot kapab achieve. Akoz parey nou pe gete, nou labor force pe sanze, i pe vin plis technical ki plis cognitive. Zanfan i aprann lo diferan letap, diferan progre. E bann ki petet pa'n arive zwenn sa lobzektif, e nou konman ansenyan la, ki nou annan pour nou fer, nou pou travay avek zot, donn bann leson ekstra siplemanter, kapab bomaten, atraver travay lakour, oubyen menm apre ler, kot nou pou pran zot pour bann kour ekstra. Sekreter Prensipal Hulantin in dir ki sa latelye a ed Minister Ledikasyon vin avek en plan daksyon. Primer nou pou fer enn, segonder nou pou fer enn, ki bann ansenyan osi zot santi zot form parti bann desizyon stratezik ki nou pe pran o nivo Minister Ledikasyon. Zot konnen apartir sa sesyon, zot donn zot bann rekomandasyon, e byensir, apre nou a kapab met an plas. So nou anvi sa i vin en travay kolaboratif. I pa zis en keksoz Kanada ki dir, i pa zis en keksoz Sesel ki dir, me Sesel ansanm avek Kanada, e byensir avek nou bann ansenyan, i donn tou zot bann rekomandasyon e nou met an plas. Sesel ek Oman in siny en lagreman pour ogmant korperasyon dan sekter lapes ek lekonomi ble. Lo kote Oman, ki en pei ki baliz ek lanmer, se son anbasader akredite avek Sesel, Saud bin Hilal Al Shidani, ki'n siny sa lagreman. E lo kote Sesel, se te Minis pour Lapes ek Lekonomi Ble, Jean-François Ferrari. Avek sa MOU, Sesel ek Oman in agree pour partaz teknolozi ek resers ki zot pe fer dan domenn lapes e konbat lapes ilegal, parmi plizyer lezot domenn korperasyon. Sesel in osi eksprim son lentere pour anvoy eksper sorti kot Lotorite Lapes, SFA Oman, pour zot aprann lo diferan fasilite e proze inovater ki Sesel i osi kapab enplimante. Pour sa lannen, Departman Komers ek bann partner kle pe konsantre plis lo laspe lanmizik pour selebre Lazournen Propriyete Entelektyel. Sa i zisteman akoz tenm i IP and Music, Feel the Beat of IP. Departman Komers i kontinyen edik dimoun lo sa size e ofer plizyer fasilite pour ki propriyete entelektyel Seselwa i ganny proteze. IP and Music, Feel the Beats of IP i tenm pour Lazournen Propriyete Entelektyel sa lannen. Toulezan, sa lazournen i selebre le 26 Avril. An gro, propriyete entelektyel i nenport kreasyon orizinal, tel ki sanson, lanmizik, morso lar, lenvansyon endistriyel, non ou biznes, mark en prodwi e bokou plis ankor. Aissata Dia, ki zofisye senior pour komers, i dir ki bokou travay in ganny fer pour enform piblik lo sa size e ki travay pa ankor fini. It's a work in progress, Sesel. I en travay ki nou bezwen kontinyelman pe edik nou pep lo la. Over the past year selman, nou war pour dir i annan en pti pe plis dimoun, bann businessmen ki pe vin devan, ki zot pe konmans enterese, ki zot pe konmans demann kestyon, zot pe konmans rod bann fason ki zot kapab protez zot travay or anything nouvo ki zot pe vin avek. Epi osi i annan bann biznes ki pe konmans mazin export en travay or zot brand, or si zot in kree, par egzanp, en goods, for example, kekfwa lalkol ouswa cosmetic products. So, zot pe konmans mazin, be avan mon eksporte, mon bezwen protez mon brand name, mon trademark. So, nou war pour dir, an zeneral, i konmans annan plis dimoun ki pe vin forward, me selman propriyete entelektyel i pa zis lo kote biznes, i osi lo kote drwa doter, sa ki nou apel copyright. Lo sa kote osi, nou lofis, ansanm avek Komite Nasyonal pour Propriyete Entelektyel, nou pe kontinyelman fer bann aktivite. Sa lannen pou annan en panel discussion ki'n fini pase lo televizyon SBC, konpetisyon quiz, konpetisyon ladans sega e konpetisyon ekri sanson pour mark sa lazournen. Bokou lanfaz lo lanmizik e zenn. An vi sa tenm sa lannen, e osi pour ki a tre zenn az, piblik i konn byen kwa sa propriyete entelektyel. Depi Oktob lannen pase, gouvernman in met an plas en sistenm loan pour bann biznes ki mazorite propriyeter i Seselwa, pour zot anrezistre zot propriyete entelektyel aletranze. Basically, sa loan i en scheme pour bann businessmen ki demen zot annan zot brand name, zot annan zot bann prodwi ki zot in proteze, e zot pe konmans mazin penetre bann marse rezyonal ouswa enternasyonal. Akoz nou bezwen toultan mazinen pour dir propriyete entelektyel ou ganny proteze kot ou'n anrezistre. So, si ou'n anrezistre Sesel, ou pou ganny proteze zis Sesel. Once ki ou pe konmans export ou prodwi, par egzanp, dan marse Sid Afrik, dan marse Moris, ou bezwen apply pour ganny proteksyon dan sa pei. Menm si sa loan i an plas a la demann kominote biznes, ziska prezan laplikasyon in minim. Sa loan i an plas konman en led finansyel, vi ki i kout ase ser pour anrezistre propriyete entelektyel aletranze. I en loan atraver DBS ki zot kapab ganny ziska 500 000 roupi, en peryod gras 1 an avan konmans repeyman, en peryod 5 an pour repeyman e a en to lentere 3%. E kriter prensipal i ki sa propriyete entelektyel i deza anrezistre isi Sesel. Pour Lazournen Enternasyonal bann Zofisye Servis Tenny Dife ki tonm le 4 Me, Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz, SFRSA, in zwenn avek bann travayer sa lazans ki lo Airport Praslin pour fer en netwayaz kot Marie-Jeanne Housing Estate. Sa bann zofisye ti netway obor bann bin e osi koup pye dibwa. SFRSA in osi zwenn avek lezot endividi parey MNA sa distrik, Churchill Gill, pour fer en donasyon avek en zenn garson ki pe viv avek en kondisyon lasante. Se son manman ki'n aksepte sa bann kado. Assistant Section Leader SFRSA, Andrew François, i dir ki zot pou kontinyen travay pli pros avek lakominote. I annan 12 zofisye lo kote SFRSA, apre i annan Fire and Airport, nou join ansanm avek beach cleaning ki okip sa area Marie-Jeanne 2. Nou fer netwayaz partou an kanpanny pour ki zot landrwa prop, nou antre zot ki firefighter, nou pa zis tenny dife, me nou ede lakominote tou. Se en tim komite lo Praslin, ler in deside pour swazir sa landrwa ki demann latansyon. E in plus, nou'n ganny enformen ki i annan en garson dan sa zanmirant, i annan en malad ki pe viv avek, me nou'n fer donasyon bann fri lokal pour li, en hamper, nou pe donate ek li pour ankouraz li pour son lavi viv pli lontan. Se la ki bilten i terminen, mersi pour swiv e bonswar.